Amatsi kachari laso abangphu atumsi mo ilitum aphan nanglang ponji lapen appointment sitame alanglitumsi ilitum aphan nangpiji lapen ilitum non Karbi customary law lapen ilitum aron atang kaike kecho kejun pen chenglok angton kaike arnam aphan kamathapon ilitum Honghari akhei atum, laso akhei atumsi non Sixth Schedule along ta ilitum doji. Lasi kadokave ta manghu nangne, laso alamthe aputhak abangke la ilitum non election apor nangle ahut abangke penang an atum ilitum aphan nangpulo. Te Karbi Anglong arat along apharman ke laso a village council ke netumsi chopahemphuji pusi penang atum ningjelo. Lasi halaso alamthe aputhak along abangke nanglitum inut ta manghudunri. Non Karbi Anglong Autonomous Council along jongsi komat ma government kedo halaso government atumsi ilitum aphan nangpiji. Laso a village council pen chenglok lapen ilitum choarkli chophejo akhei lapen ilitum a Sixth Schedule pusitame ilitum Sixth Schedule ta non klembomlo. La ilitum choarkli chophejo pen chenglok, aron atang pen chenglok, lahai along masi ilitum non klembomlo. Lasi kadokave ta manghuri, council komat ma kachari, laso kachari abangphu atumsi alanglitumsi ilitum aphan nangpiponji. Lasi neli choningri damji abang lahelo, Longri Habe, Longpat Habe, Buru Temen, Buru San, Muntiar, Basapo, Hemai, Hansare pen chenglok, Deuri, Hatari pen chenglok kadokave atum pusitame nanglitum anuttin mathanoi, laso apor ahut abangke ilitum kamatha nangji, kaparsik nangji aporlo. Lasi laso apharman apor abangke lake ilitum aphan bang council kachari abangphu atumsi ilitum aphan nangpiji. Lasi laso alamthe abangke anuttin arong asor pusita kamanghu nangji alam abangke ilitum thangta ave. Lapen ilitum aphan non council pen chenglok punoi, council along punoi, lapen hai state government punoi, halaso indigenous people five laso a culture apharman ta non longri 12 sar habe pensi nelitum non registration kuripo, laso apharman aphan alongri tin along. Longri 12 angbong pusitame ladak kopipi ma ningkan isi angdeng phan kelong nangji, phan nangpi nangji apharman nelitum akehai kedamtang Doctor Tuliram Ronghang ta pilo, lapen Chief Minister aphan ta pilo, lasi lahai alamthe aputhaksi non neli pini bangso ilitum chetong rapet amei along, Habe Haren lapen ejo Hemai Hansare, Buru Temen, Buru San, Basapo, Muntiar, Deuri, Hatari kadokave ilitum laso alamthe aputhak chini nangji pu aphansi pini neli laso alamthe kadokave rat angno neli lamjaisi pini rat atum ta chini nangpo pen manghu nangne, ilitum laso a village council apharman ke lake bang nangthan tap ke ilitum inut arju nangne. Lake ilitum non, ilitum la Sixth Schedule along ilitum non klembom. Ilitum ke masi klembomlo, chojun choku pen chenglok, bisar kidar pen chenglok. Kopi ma ilitum keklem nangji, ilitumsi non klembom, dobomlo, ilitum Sixth Schedule ke ilitumsi nonsi pangrengbomlo, ilitumsi orapbomlo non ta. Kecho nangji angdeng. Hormai kecho punoi, thengpi hormai kecho punoi, chojun punoi, pangri pangdon punoi, pirthe ilitum alongsi laso a culture kedokoklo, laso a Sixth Schedule ke.